Apinh kơkuh kon pơlei păng đe bôl, keh hơch hai đei tơ'bơ̆p kon pơlei păng đe bôl, chu păl gô lăng nơ̆r pơnhar đơ̆ng anih pơih radio pơdah rup Gia Lai, roi tơ'bôh tơ VTV5 Đài Truyền hình Việt Nam. Ơ kon pơlei păng đe bôl, păng rim tơdrong ngôi tơmang gah văn hóa 'lơ̆ng hiĕm. Chơphĭn bri teh nuih mơ̆ng kơtang. Đei chơphĭn 'lơ̆ng păng đei chiu 'bơm đơ̆ng kon bơngai. Gia Lai đei rim anih mơdro pơm jang chơ̆p lăm teh đak. Kơjăt tơring đei lơ yua ăn atŏk ngôi tơmang. Mă kơloi atŏk ngôi tơmang 'bơm jĭ Covid-19. Kăl tih ngôi tơmang, anăn ngôi tơmang jơk. Wih bri teh păng kăl tih 'nâu tơdrong pơm jang đei nhôn roi tơ'bôh truh păng kon pơlei lơ̆m hơduch năr tơdrâu. Pơih pơtơm hlâu âu kră pơi kon pơlei păng đe bôl jŭk păl gô hlang 'bai. Tơring tơnap tap tơplih yua jên tŏk iŏk chính sách xã hội, hợp tác xã tơgŏp atŏk pơm jang al kơjăp 'bơ̆t tơring pơlei. Păng minh sô̆ tơdrong roi tơ'bôh nai. Dang ei kră pơi kon pơlei păng đe bôl jŭk păl gô lăng. Ơ kon pơlei păng đe bôl. Truh dang ei, tŏk iŏk jên chính sách xã hội, hlôi truh 103 xã, phường, thị trấn, 'bơ̆t char Gia Lai, lơ̆m 'noh pơ'nhŏ ăn rim xã, tơring ataih yaih, tơring tơnap tap. Đĭ đăng ŭnh hnam tơnuh, jê̆ tơnuh, păng rim bơngai chính sách nai. Đei 'meh wă, păng đei tôm, sơđơ̆ng 'bơ̆t đei tŏk iŏk jên chính sách xã hội. Mă kơloi đei ŭnh hnam tŏk iŏk jên đơ̆ng 'bar truh pêng tơdrong tŏk iŏk jên, pơ'nhŏ păng atŏk pơm jang. Atŏk jơnă arih păng hlĕch klaih tơnuh al kơjăp. Đơ̆ng 'noh tơgŏp wei wer jơnă arih xã hội păng pơm tơplih pơlei roi tơplih sơlih 'nao. Apŭng Kơbang bơngai kon kông đei 4800 'măn bơngai, kơsô̆ ŭnh hnam tơnuh 'blep lơ tơdrong, lơ̆m 'măng jăl 2021-2025, jơ̆p lơ̆m apŭng đei loi 1400, pơtêng kơsô̆ akŏm đĭ đăng ŭnh hnam kon pơlei. Lơ̆m noh kơsô̆ ŭnh hnam tơnuh bơngai kon kông đei loi 89000, lơ̆m jô̆ akŏm kơsô̆ ŭnh hnam tơnuh păng đei loi 26000, jô̆ akŏm kơsô̆ ŭnh hnam bơngai kon kông lơ̆m apŭng. Jơ̆p lơ̆m apŭng đei 111 thôn pơlei, lơ̆m noh đei 36 thôn pơlei tơnap tap. Wă tơgŭm kon pơlei hơmet minh jơhnơr arih, tŏk kơjung, hlĕch klaih tơnuh, dôm sơnăm adrol ki, phong pơm jang Ngân hàng Chính sách Xã hội Apŭng Kơbang, lui adrin tơguăt hơdai păng chính quyền, păng rim ani jang đei 'bơm, khul tơpôl 'bơ̆t tơring, tơlĕch pơm jang đei jơnai rim tơdrong jang, asong tŏk iŏk jên chính sách, tơgŭm wă ŭnh hnam tơnuh, jê̆ tơnuh, păng ŭnh hnam chính sách nai, gơh tŏk iŏk jên, wă tơiung pơm jang rong sem tơdrong, atŏk yŭ iŏk, atŏk kơjung lơ̆m jơhnơr arih. Ŭnh hnam Đinh Thị Quan, adrol sơ̆ đơ̆ng ŭnh hnam tơnuh lơ̆m pơlei hơp thị trấn Kơbang. Yua ưh kơ đei jên tơiung pơm jang rong sem tơdrong, jŭm dral sơnăm, lăp băt pơtam rim anăn 'long pơtam kơđeh năr, thoi lĕ 'bŭm 'lang hơ'bo 'ba, đei sơnăm pơyan phang ang ưh kơ đei yua iŏk, kơna jơhnơr arih ŭnh hnam kư̆ pơdunh păng pơngon tơnuh. Đơ̆ng blŭng đei tŏk iŏk jên Ngân hàng Chính sách Xã hội, ŭnh hnam Mai hlôi đei jên tơiung pơtam 3 hecta 'long keo, 1 hecta 'long sơlơ̆k, păng rong nhŭng bơbe, rơmo, wă atŏk thim yŭ iŏk ăn ŭnh hnam. Yua đei adrin jang sa păng băt 'mong jên, ŭnh hnam Mai ưh kơ sĭ pơdrâu jên ngân hàng mă oei đei gơih jên 'măn kơdeng păng hlôi atŏk hlĕch klaih tơnuh. Adrol ki hnam nhôn kư̆m đei tŏk iŏk jên ngân hàng, jang đei jên pơdrêu đơ̆ng rŏng 'noh tŏk iŏk hơlơ̆k jên. Sơnăm 2021 ŭnh hnam tŏk iŏk 70 triệu, wă rong thim nhŭng bơbe păng rơmo. Pơma jơnơm dang ei jơhnơr arih hlôi dah 'biơ̆ tơnap tap hloh kơ lơ ŭnh hnam, ngai kơ pơdrâu jên kon ngân hàng keh đang, oei gơih lơ̆m jên 'măn kơdeng dơ̆ng. Kư̆m thoi lĕ ŭnh hnam Mai Quan, ŭnh hnam 'nhŏng Đinh Minh, adrol ki 'noh ŭnh hnam tơnuh. Bri teh đei lơ sơmă yua iŏk đei jên pơm jang, kơna yua iŏk ưh kơ đei jơnai kơjung. Đei rim khul tơpôl roi tơ'bôh krah hơwơ̆n, ŭnh hnam 'nhŏng hlôi pơ̆n tŏk iŏk jên ngân hàng, wă rŏt phong prôi kla ăn 'long pơtăm, păng rŏt rơmo yŏng rŏng. Yua đei yua iŏk jên tŏk iŏk trŏ 'blep, kơna tơdrong pơm jang rong sem tơdrong lơ̆m ŭnh hnam 'nhŏng đei jơnai, hơmet ming jơhnơr arih ŭnh hnam. Sơnăm 2020, 'nhŏng tŏk iŏk jên đơ̆ng 100 triệu đơ̆ng tơdrong jang ŭnh hnam tơjê̆ dơnuh păng wei lăng 3 hecta 'long sơlơ̆k păng kơphê. Đơ̆ng noh hơmet ming rim mirơ pơtăm 'long chu iŏk kơ đe jing pơtăm 'long keo. Hrei âu ŭnh hnam 'nhŏng hlôi lĕch klei dơnuh păng minh sơnăm đei yua iŏk hloi 100 triệu đơ̆ng rŏng jô̆ akŏm đĭ đăng jên pơm jang. Pơm hlap arơ tŏk iŏk kông 'bônh 'bŏ tĕnh kuăng, đei jên ŭnh hnam wei lăng 'long pơtăm rŏt rơmo rŏng. Rim khei ŭnh hnam pơdrâu jên kon tôm ăn ngân hàng, ưh kơ lê̆ hre jên kon. Pơtêng kơ tơ̆ ngay lei jên kon đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội kơ đe, kơna athei khei ayơ ŭnh hnam kông gơih lơ̆m jên 'măn kơdeng 300.000 hlak jên. Nhôn krao wơ̆n kon pơlei tŏk iŏk jên păng rơi tơ'bôh pơm hlap arơ, đơ̆ng noh rơi tơ'bôh bơngai tŏk iŏk jên yua iŏk trŏ 'blep tơdrong jang. Lơ̆m tô nhôn ưh kơ đei ŭnh hnam ayơ pơdrâu jên hre hiơ̆ hin. Tơdrong rơi lĕch klei dơnuh yua đơ̆ng tŏk iŏk jên Ngân hàng Chính sách Xã hội đơ̆ng mai kuan 'nhŏng minh ưh kơ pă 'bôh lĕch lơ̆m pơlei Hơp dơ̆ng bơih. Mă truh hrei âu đĭ đăng bơngai lơ̆m pơlei hling tŏk iŏk jên ngân hàng wă tơiung pơm jang rong sem trong. Bơngai lơ̆m pơlei hlôi tơplih đon tơchĕng pơm jang, atŏk đon tơchĕng đơ̆ng rim ŭnh hnam bơngai kon kông tơ âu hlôi đei lơ tơplih đon tơchĕng jang sa năr rơdrô. Ưh kơ tơring sa kiơ kon pơlei hrei âu hlôi băt hlôh 'bôh jrô̆, atŏk kơchĕng ataih hloh ăn jơnơr arih anô̆ ning nai kai ning mônh ăn kon hơiŏ. Băt tơ̆ dra lăng tơdrong adrol lơ̆m jang sa 'net 'net tơjê̆ păng tơdrong jang lơ̆m pơm tơlĕch tơmam tơrăm, pơm lơ yua đơ̆ng jên tŏk iŏk ngân hàng teh đak wă hơmet ming lơ̆m jơnơr arih, đơ̆ng rim tơdrong kơchĕng tơplih đơ̆ng kon pơlei hlôi tơgŏp pơm jơnơr arih 'nao lơ̆m pơlei Hơp năr rơdrô. Adrol ki bơngai lơ̆m pơlei ưh kơ bơ̆n tŏk iŏk jên pơm jang sa kơna jơnơr arih keh tơnap tap. Dôm sơnăm kơ 'nâu 'bôh bơngai 'nâu tŏk iŏk jên ngân hàng chính sách tơiung pơm jang sa đei jơnei đei jơnơr arih 'lơ̆ng hloh lei bơngai to pơm kiơ̆. Đơ̆ng noh lơ bơngai lơ̆m pơlei hlôi bơ̆n tŏk iŏk jên ngân hàng wă rŏt phŏng prôi klă ăn 'long pơtăm wă đei yua iŏk kơjung hloh. Rŏt thim rơmo bơbe wă rŏng, roi đei thim yua iŏk, roi đei thim mơrơ klă ăn 'long pơtăm. Tơpă 'bơ̆t lơ tơring roi ăn băt. Rim ŭnh hnam bơ̆n tŏk iŏk jên bơ̆n pơm jang, noh rim ŭnh hnam lĕch klei dơnuh tĕnh kuăng hloh. Yua jên tŏk iŏk hlôi pơm 'long tơjră atŏk kinh tế, trô̆ ŭnh hnam dơnuh păng rim ŭnh hnam chính sách atŏk kơjung pơnam jang sa ưh kơ gô chang wang tơgŭm đơ̆ng teh đak. Tơgŭm bơngai tŏk iŏk jên băt pơm jang sa 'nao, pơm lơ yua đơ̆ng jên tŏk iŏk wă hơmet ming jơnơr arih. Yak hlâu thoi lĕ 'bơ̆t sa đŏng, rim sơnăm đei tơ̆ hrĕng ŭnh hnam lĕch klei ŭnh hnam dơnuh, jê̆ dơnuh, kông yua đei jên tŏk iŏk đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội. Ưh kơ sĭ pơm kiơ̆ kơsô̆ đei jơnei mă noh đei jơnei đơ̆ng tơplih đon tơchĕng păng kơjơ̆t adrin lĕch klei dơnuh đơ̆ng kon pơlei. Rôp bŭng hnam tih 'lơ̆ng, rim pơkra 'long sa pơlei jơk 'lơ̆ng, rim adron rong sem trong pơm keh 'lơ̆ng, noh minh tơdrong roi tơ'bôh đei jơnei đơ̆ng jên tŏk iŏk Ngân hàng Chính sách Xã hội. Yua đei rim tơdrong jang asong tŏk iŏk jên đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội tơtŏm, lơ ŭnh hnam dơnuh, ŭnh hnam tơjê̆ dơnuh, păng ŭnh hnam chính sách nai lơ̆m sa đei tŏk iŏk jên tơiung pơm jang tĕch mơdro. Truh hrei âu jơ̆p lơ̆m sa đei ŭnh hnam tŏk iŏk jên đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội păng jô̆ akŏm jên asong tŏk iŏk tơ̆ tih hlak jên. Đĭ đăng jên tŏk iŏk ling đei yua iŏk trŏ 'blep, kon pơlei pơm tơm noh pơtăm hơ̆t hla rong rơmo, pơtăm 'bŭm 'lang, kơsô̆ ŭnh hnam dơnuh tơjur tĕnh kuăng kiơ̆ rim sơnăm. Rim thôn pơlei tơnap tap lơ̆m sa, thoi lĕ pơlei adrol ki hlôi tơplih keh lơ, kon pơlei hlôi băt yua iŏk jên tŏk iŏk wă rŏt phŏng prôi, adrĕch 'long pơtăm rong sem trong, kơna ưh kơ pă đei ŭnh hnam dơnuh thoi lĕ adrol sơ̆ bơih. Ưh kơ sĭ 'bơ̆t apŭng kơbang mă 'bơ̆t lơ thôn plei, 'bơ̆t rim sa tơring tơnap tap lơ̆m apŭng kông chro, minh apŭng keh tơnap tap lơ̆m chăr kơsô̆ ŭnh hnam tơnuh ŭnh hnam jĕ tơnuh, đei loi drâu 10 klah hrĕng măt bơngai jên asong tŏk iŏk đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội, hlôi trô̆ thim hơdai păng pơm jang đơ̆ng khul tơpôl chính trị xã hội 'bơ̆t tơring, hơdai adrin atŏk kơjung đơ̆ng kon plei hlôi pơm jang đei chơnei lĕch klei tơnuh. Mă klei 'bơ̆t rim plei pla tơring tơnap tap, tơring đei lơ bơngai kon kông oei arih 'bơ̆t apŭng. Lơ̆m pơh khei sơnăm 2022, jơ̆p lơ̆m apŭng hlôi đei 1156 wơ̆t ŭnh hnam tơnuh jĕ tơnuh tŏk iŏk jên Ngân hàng Chính sách Xã hội, jô̆ akŏm đĭ đăng jên 41,57 tỉ hlak jên. Yua đei khul wei lăng cho jang tơgŭm pơtho pơm hlap ar ŭnh hnam nhôn đei tô̆ 'măn kơdeng păng asong tŏk iŏk jên kiơ̆ kơjăt, asong tŏk iŏk 'bar tơdrong jang đei 70 triệu. Lơ̆m noh tŏk iŏk 50 triệu ŭnh hnam 'nao lĕch klei tơnuh păng 20 triệu tơdrong jang wei lăng rơwơng plĕnh 'lơ̆ng rơgoh. Đei khul pơtho hơlen gah yua iŏk jên pơm thoi yơ mă trŏ 'blep, ŭnh hnam nhôn hlôi rŏt phŏng prôi klă ăn 'long pơtăm, ŭnh hnam nhôn hlôi lĕch klei tơnuh păng tơbŏk adrin lang să pơm jang tĕch mơdro, atŏk yua iŏk lơ̆m ŭnh hnam. Các trường hợp mà Wă wei lăng 'lơ̆ng jên tŏk iŏk trŏ 'blep tơdrong, trŏ 'blep bơngai, atŏk kơjung đei chơnei, khul ling lăng gĭt pơm jang kơjăt asong tŏk iŏk jên, yua thoi noh rim bơngai tŏk iŏk ling trŏ 'blep, khul kŭm pơm 'lơ̆ng tơdrong jang pơnhên lăng hơlen. Plei Tơnăng nơ̆r drô hlôi phara adrol kơ sơ̆ kĕ lơ. Rim trong nơnăm teh so sơ̆, hrei ôh hlôi tơplih jing trong bê tông 'lơ̆ng kơjăp. Bŭng hnam đei pơm kơjăp 'lơ̆ng, lơ hnam hlôi đei pơm adron trong sem trong ataih kơ hnam kon plei atŏk đon tơchĕng kơjung hloh sơ̆. Băt pơm jang sa thoi yơ wă đei yua iŏk, wă đei jên trong kon hơiŏ hŏk pơhrăm păng atŏk kơjung lơ̆m chơnơ̆ arih. Đei chơnei 'nô, ngay kơ adrin atŏk kơjung đơ̆ng kon plei jên tŏk iŏk đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội, noh 'long tơchră tơiung pơm jang sa wă kon plei atŏk lĕch klei tơnuh, pơjing chơnơ̆ arih 'nao roi năr roi phĭ tơnŏ hloh. Kon plei lơ̆m plei dang ei lơ ŭnh hnam tŏk iŏk jên đơ̆ng Ngân hàng Chính sách wă tơiung pơm jang trong sem trong. Yua đei jên đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội, chơnơ̆ arih kon plei ưh pă pơngoh tơnuh thoi lĕ sơ̆ ki bơih. Đei lơ ŭnh hnam yua iŏk tơ dôm hrĕng triệu hlak jên. Dang ei kon plei ưh kơ pă tŏk iŏk jên tơ ngay pơdrâu jên kon kơjung dơ̆ng bơih. Yua iŏk jên Ngân hàng Chính sách Xã hội pơdrâu jên kon kơđeh, kon plei pơdrâu 'bônh hloh. Mă khan minh apŭng tơnuh, yua iŏk kơđeh rim sơnăm char pơjao jên pơđom char ăn apŭng loi 95 klah hrĕng, sơmă wă trŏ 'blep jên tŏk iŏk ăn ŭnh hnam tơnuh păng rim ŭnh hnam chính sách nai 'bơ̆t tơring. Đơ̆ng jên 'măn kơdeng dôm sơnăm jê̆ 'bơ̆t âu, apŭng kông chro oei pơ'nhŏ tơklah asong minh sơnăm 1 tỉ asong tŏk iŏk jên Ngân hàng Chính sách Xã hội wă lang să ăn ŭnh hnam tŏk iŏk jên. Yua đei tŏk iŏk jên tơtŏm atŏk kơjung đei chơnei, mă ŭnh hnam tơnuh 'bơ̆t apŭng kông chro tơjur tĕnh kuăng kiơ̆ rim sơnăm. Mă klei lơ̆m kơplah rim jên pơm jang wă tơiung kinh tế xã hội 'bơ̆t tơring oei lơ tơnap tap. Asong tŏk iŏk jên chính sách noh tơdrong lang yai gĭt găl păng đei chơnei, tơgơ̆p hơdai cấp ủy chính quyền tơring pơm jang đei chơnei, kơnhăm chŭt tŭk pơngot tơjur tơnuh pơjing plei pla 'nao. Tơdrong 'noh roi tơ'bôh rơđah thoi lĕ, sơnăm 2017 jơ̆p lơ̆m apŭng đei 85 thôn plei keh tơnap tap, lei truh sơnăm âu kơsô̆ 'nâu hlôi tơjur oei pă 36 thôn plei. 'Noh rim kơsô̆ 'lơ̆ng lem đei chơnei 'lơ̆ng 'nă chơt hiôk hiăn lơ̆m kon plei 'bơ̆t đei tŏk iŏk jên trô̆ pơm jang ăn minh chơnơ̆ arih anô̆ ning nai kai ning mônh rang hơdah. Tơdrong ăn tŏk iŏk jên đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội akŏm ăn rim ŭnh hnăm dơnuh, pơm jang sa păng wang tơgŭm ăn rim ŭnh hnăm nai, wă wang tơgŭm kon pơlei tơyur dơnuh ăl kơjăp. Lăm 'măng jăl đơ̆ng sơnăm 2016 truh sơnăm 2021, yua đơ̆ng jên apinh tŏk iŏk đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội apŭm, hlôi tơyur kơsô̆ ŭnh hnăm dơnuh dang 3400 ŭnh hnăm. Yua kơsô̆ jên 'nâu kon pơlei hlôi atŏk tơiung jang sa păng atŏk yua iŏk. Rôp pơlei pla, tơring ataih yaih, tơring ming jơhnơr arih, tơnap tap sơ̆, hrei ô hlôi ư pă đei bơih. Mă tơplih lăm noh, rim rôp 'lơ̆ng lem 'nao, jơhnơr arih 'nao 'lơ̆ng lem rang hơdah. Đơ̆ng rim chơnei đei yua iŏk noh, gơh kơ chơt jên tŏk iŏk đơ̆ng Ngân hàng Chính sách Xã hội, noh keng gĭt găl lăm tơyur dơnuh, wei lăng sơđơ̆ng jơhnơr arih xã hội, pơm rang hơdah hlo minh chính sách 'lơ̆ng lem đơ̆ng đăng păng jĕm ba tơdrong 'nă chơt, hiôk hian ăn kơ ŭnh hnăm dơnuh lăm xã hội. Wă ưh kơ đei bu tŭk lê̆ tơrŏng, đĭ đăng yua phĭ tơnŏ sơđơ̆ng jơhnơr arih lăm kon pơlei.